Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv nrog rau tsoom kwv tij phooj ywg tsoom saib mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau kawg nkaus hnub no kuv yuav coj nej thiab peb rov qab los mus ua ke saib paub txog tej teeb meem xov xwm tshwm sim nyob rau sab teb chaws Suav dua ntxiv thiab. Xws li los ntsib tag nrho sawv daws nyob rau hnub no twb yog hnub tim 19 lub 6 hli ntuj xyoo 2021 lawm. Kuv kuj zoo siab kawg nkaus mus tshawb fawb tau cov xov xwm kws ntawm no, kuv yuav muab tshaj tawm tuaj pub rau peb tsoom Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj ntawm no txhua leej txhua tus tau nov loos lub caij lub nyoog kom sawv daws tau paub ua ke txuas ntxiv. Ntawm tsab teeb meem xov xwm ntawm no, nws muaj lub ntsiab lus tseeb meej hais tias, ntawm sab teb chaws Suav pej xeem lawv cuab tau ib tug tsiaj txawv kawg nkaus, lawv muab tua noj tas nyob rau ntawm cov nqaij tus tsiaj ntawd kuj tau muaj tau tom rau cov pej xeem coob leej ntau tus lawv kuj tau tas sim neej uas yog tuaj mus rau hoob mom los lawv kuj ntshe tau tshuaj los mus kho li thiab. Raws li cov ntaub ntawv tau tshaj tawm los rau ntawm cov nom tswv saib xyuas hauj lwm thiab nrog rau ntawm tej tub ntxhais tshawb fawb xov xwm lawv kuj tau muab qhia tseeb paub meej hais tias, ntawm lawv sab teb chaws Suav uas tshwj xeeb tshaj plaws yog nyob rau lub xeev Vas Nas. Nyob rau hnub tim 18 lub 6 hli ntuj xyoo 2021 no, hauv lub xeev Vas Nas tau muaj ib tug txiv tsev. Nyob ntawm tus txiv tsev ntawm no nws muaj hnub nyoog ua li kws 38 xyoo mus txog rau 39 xyoo ntawd xwb. Ntawm tus txiv tsev ntawd nws kuj tau npaj siab xav hais tias hnub tim 18 ntawd nws yuav mus cuab tsiaj nyob rau pem hav zoov uas npuab rau sab hnub tuaj ntawd. Lub sij hawm thaum tus txiv tsev ntawd nws xav li tas nws kuj tau npaj txog rau tej khoom xws li nyob rau hmov noj mus rau nws cov kauj cuab tsiaj thiab cov hlua nrog rau ntawm ntau tsav ntau yam uas nqa mus rau hav zoov. Mus txog rau lub sij hawm thaum muaj thaj tsam li 2 moos tawm mus txog rau thaum 3 moos hauv hnub tim 18 ntawd tus txiv tsev ntawd nws kuj txawm cia li nce mus rau pem hav zoov uas nyob rau ntawm sab hnub tuaj hauv lub xeev Vas Nas no thiab. Lub sij hawm thaum tus txiv tsev ntawd nws mus li no nws kuj tau xav hais tias nws yuav mus cuab nyob rau lub sij hawm thaum yav tsaus ntuj nyob rau lub caij tam sim no nws kuj ntuj kub sov kawg nkaus li thiab cov tsiaj uas nyob rau hav zoov yuav los mus da dej thiab mus haus dej. Yog li ntawd nws kuj nqa txog cov hlua thiab mus rau cov kauj ntawd mus cuab nyob rau ntawm ntug dej uas nyob rau ntawm lub hav zoov ntawd thiab. Nyob rau lub sij hawm tus txiv tsev ntawd nws mus cuab ces los mus txog rau hnub tim 19 nyob rau thaum muaj thaj tsam li kws 9 moos tawm ntawd tus txiv tsev ntawd nws kuj cia pib rov qab hlo mus suav nws cov kauj uas nws tau cuab nyob rau pem hav zoov ntawd thiab. Nyob rau lub sij hawm thaum tus txiv tsev ntawd nws mus txog rau pem hav zoov twb muaj li kws 10 moos tawm mus txog rau 11 moos yav tav su ntawd. Ntawm tus txiv tsev ntawd nws kuj mus txog rau lub kauj thib ib uas yog nws cuab nyob rau ntawm hav zoov lub pas dej ntawd thiab nws pom tau hais tias nyob rau ntawm nws lub kauj ntawd zoo ib yam li mas txog ib tug tsiaj dab tsi loj kawg nkaus. Nyob rau ntawm tus tsiaj ntawd nti tau ntawm tej nroj tsuag uas qhov chaw nws cuab kauj ntawd mas du lug lawm xwb. Ces lub sij hawm thaum tus txiv tsev ntawd nws nres ib pliag ntev loo, ces nyob ntawm tus tsiaj ntawd muab nws lub kauj ntawd hais mus ntev muaj thaj tsam ua li kws 7 mev mus rau sab nrad lawm. Ntawm tus tsiaj ntawd hlo kawg nkaus thiab mus txog rau nrad kuj tsaug daig nyob rau ntawm ib lub pob ntoo, tus tsiaj ntawd kuj khiav tsis dim lawm thiab. Thaum nws pom li no ntawm tus txiv tsev ntawd nws kuj mus txiav txog rau ntawm ib tug pas uas ntev muaj li kws 3 mev mus txog rau 4 mev ntawd. Ntawm tus txiv tsev ntawd nws muab txog tus pas ntawd coj hliv lub hau ntse ntse coj mus nkaug kom tus tsiaj ntawd tuag. Nyob rau lub sij hawm uas tus txiv tsev ntawd nws mus nws kuj tsuas nqa txog ib tsab riam xwb, mas yog tias tus txiv tsev ntawd muab tus tsab riam ntawd mus tua tus tsiaj ntawd yog ib qho ze ze ces nyob tsam tus tsiaj ntawd ho rau, ua rau tus txiv tsev ntawd ho raug tau tas sim neej thiab. Tus txiv tsev ntawd kuj tau muab tus pas ntawd mus nkaug nkaug kom uas yog ntev loo nyob rau lub sij hawm thaum uas tus tsiaj ntawd tej nqaij ntuas nrhav nrog liab pias vog thiab ua rau tus tsiaj ntawd sab kawg nkaus li zoo ib yam tuag lawm. Ces nyob rau ntawm tus txiv tsev ntawd thiaj li tau muab txog rau tus tsiaj ntawd tso tseg los mus. Lub sij hawm uas thaum mag ib tug li no tag, tus txiv tsev ntawd nws kuj tau muab hlua los mus khi thiab tso rau ntawm ib tog kev uas zais rau ntawm xub pab nrag. Tus txiv tsev ntawd nws kuj tseem npaj siab hais tias yuav mus suav txog rau ntawm peb hnub uas yog cov kauj nyob rau yav pem toj nws tau cuab ntawd seb puas mag txog tsiaj dab tsi thiab. Lub sij hawm thaum uas nws mus txog rau ntawm lub kauj thib ob nyob rau ntawm qhov nws cuab rau txoj kev, nws mus txog kuj nws pom thiab paub tau hais tias ntawm lub kauj thib ob ntawd tau mag txog rau ntawm ib tug tsiaj. Nws tau cuab ntawm no kuj yog ib tug tsiaj hla kev nyob rau ntawm peb Hmoob ib txwm hu hais tias tus plis. Nyob rau ntawm tus tsiaj plis kom tau cuab tau ntawm no kuj mag rau ntawm txhais ko taw xwb. Lub sij hawm uas thaum nws mus txog rau ntawm tus tsiaj plis ntawd ces nws txhais ko taw twb yuav luag tu uas tshuav daim taiv qhwv lawm xwb. Yog li ntawd nws kuj tau tho nws tsab riam thiab muab khob taub hau ua rau tus plis ntawd raug tas sim neej thiab. Nws kuj muab ntim rau ntawm nws lub khaub nab thiab nqa nrog nraim vim rau qhov tias nyob ntawm tus plis ntawd kuj tsis loj, ib tug me xwb ces nws kuj nqa tau keeb nrog nws thiab. Txog rau ntawm lub kauj thib peb uas nyob rau sab tom, nws pom tau hais tias ntawm lub kauj thib peb ntawd kuj cuab ze rau ntawm ib rooj txiv uas saib puas muaj tsiaj dab tsi tuaj noj thiab. Tiam sis ntawm lub kauj thib peb ntawd kuj tsis mag tus tsiaj dab tsi thiab. Ntawm lub thib plaub ces kuj yog nyob rau pem toj nyob rau ntawm ib tug kwj deg muaj txog ib txoj kab du lug loj kawg nkaus thiab. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm thaum nws tos mus txog rau ntawm lub kauj thib plaub ntawd, nws pom tau hais tias ntawm lub kauj thib plaub ntawd muaj txog ib txoj hlua khi rawv ntawm ib tsob ntoo loj kawg nkaus, vim rau qhov tias nws xav tias muaj tus tsiaj loj nyob rau ntawd, nws ntsia los mus zoo ib yam li nws lub kauj ntawd tseem tab tom mas txog ib tug tsiaj dab tsi loj kawg nkaus li thiab. Ntawm tus tsiaj ntawd kuj nti ua rau ntawm qhov chaw uas yog nws cuab ntawd mas tej nroj uas xws li cov nroj me kuj raug qau thiab raug vau tag nrho tib si, yog nti ua chaw du tag li thiab. Thaum pib thawj uas nws tseem nyob deb muaj thaj tsam li kws 20 mev ntawd, nws ntsia mus rau sab tod ces nws pom tau hais tias ib tug tsiaj loj kawg nkaus nyob rau thaum pib thawj nws tseem xav hais tias yog ib tug txuab thiab. Tiam sis nyob rau thaum nws ua tib zoo ntsia los mus nyob rau ntawm tus tsiaj ntawd cov plaub ntxhov nyo thiab tsis tas li ntawd kuj muaj ntsis zoo ib yam li ntxuab thiab, tiam sis nws ntsia mus ntsia los kuj tsis yog ntxuab. Yog li ntawd nws kuj tau mus ze mus ntsia nyob rau tus tsiaj ces tus tsiaj ntawd kuj heev kawg nkaus thiab. Yog nws mus ze ces tus tsiaj ntawd kuj yuav nrhiav tuaj tom nws thiab, ua rau ntawm tus txiv tsev ntawd kuj muaj qhov kev txhawj ntshai thiab. Ntawm tus txiv tsev ntawd nws kuj tau hu xov tooj tshaj qhia rov qab los mus rau cov tib neeg nyob rau nram tsev kom lawv tso txog rau ib cov neeg xws li cov kwv tij zej zog hauv zos thiab kom lawv tsav tsheb tuaj mus tso rau nram kev uas yog kwv txog ib cov pas nrog rau cov hlua ruaj ruaj thiab rov riam thiab tuaj mus rau pem uas tuaj mus nrog rau nws ntes tus tsiaj nyob rau pem hav zoov ntawd. Lub sij hawm thaum uas nws hu mus tag, thaum twb yuav yav tsaus ntuj hnub tim 19 ntawd thiab, nyob rau ntawm cov tib neeg tuaj xws li tau hnov txog ntawd mas lawv thiaj li tau tsav tsheb tuaj muaj thaj tsam li kws 14 leej. Thaum 14 leej ntawd mas tib si yog txiv neej tib si. Thaum lawv tuaj txog ntawd ces lawv sawv daws tau muab ntawm lawv cov riam ntawd txiav txog rau ib tug pas los mus nrho rau ntawd thiab lawv thiaj li tau muab riam nkaus tua nyob rau tus tsiaj nyob rau pem hav zoov ntawd. Ntawm tus tsiaj ntawd mas lub taub hau kuj thooj li kws taub hau nas, tiam sis nyob ntawm lub cev kuj tsis thooj li thiab, kuj tsis paub hais tias nws thooj li cas thiab, ntawd kuj tsis tau pom dua thiab. Ces lub sij hawm thaum lawv ntes tau tus tsiaj ntawd los mus tag thiab nrog rau ntawm tus kauv nrog rau ntawm tus plis ntawd, ntawm cov kwv tij phooj ywg coob leej ntau tus ntawd uas lawv tau tuaj mus nrog tus txiv tsev ntawd mus kwv tus tsiaj ntawd thiab. Ib hmo ntawd ces lawv kuj sawv daws los mus koom siab muab cov tsiaj ntawd lawm tawv thiab ua tej nqaij zoo zoo los mus noj. Nyob coob leej ntau tus cov uas lawv tuaj mus koom ntawd lawv kuj muaj kev lom zem thiab kev zoo siab ua ke. Hmo ntawd lawv kuj noj qab haus qau coob leej ntau tus mus haus cawv ntxuag thiab mas yeej yog zoo siab kawg nkaus li. Tiam sis mus txog rau hnub tim 19 nyob rau yav sij hawm thaum sawv ntxov kiag, muaj thaj tsam li kws 6 moos tawm mus txog rau 7 moos ntawd, tus txiv tsev ntawd uas nws tau nyob rau hauv lub tsev nws cuab tau cov tsiaj ntawd txawm cia li pib nroo mob plab thiab ua rau tus txiv tsev ntawd xws li hmo ntawd nws tau qhia los mus hais tias nws kuj tau haus me ntsis cawv ua rau nws tau qau kawg nkaus. Tiam sis tag kis ntawd nws sawv los mus ces nws kuj tseem hnov ua me ntsis dias taub hau thiab. Yog li ntawd lub sij hawm thaum nws mob plab tuaj mus nws poj niam kuj tau tsav tsheb mus kiag rau tom nroog uas yog mus yuav ib daim tshuaj los mus rau nws noj tas nws kuj hnov keej me ntsis thiab. Tiam sis mus txog rau lub sij hawm thaum muaj thaj tsam li kws 9 moos tawm mus txog rau thaum 10 moos, tus txiv tsev ntawd nws txawm cia li ntses tsis taus vim rau qhov tias ntawm nws lub plab mas txawm cia li mob cuag li kws nyuj yuav tawm tuaj mus, nws kuj tsis paub tias yuav ua li cas li thiab. Ntawm nws poj niam me nyuam nrog rau ntawm coob leej ntau tus cov ntawd lawv kuj txawm cia li mas coj nws mus kho mob tom tsev hooj mom uas nyob rau lub xeev Vaj Nam ntawd. Nyob rau lub sij hawm thaum nws nyuam qhuav tau ntaub ntawv nkag rau hauv tsev hooj mom tas xwb, ces cov txiv neej uas yog los mus nrog nyob rau ntawm tus tswv ntawd noj cov nqaij ntawd, lawv tag nrho kuj mob plab zoo tib yam nkaus nws thiab. Yog li ntawd sawv daws kuj puav leej ntshai tau mus hais tias nyob tsam yog lawv tuaj mus noj ntawm cov tsiaj los sis cov noj ntxuag cawv es ua rau cov nqaij cawv nyob rau ntawd khiav tsis haum, thiaj li tau ua teeb meem nyob rau ntawm lawv plab nyuv thiab ces lawv kuj tsis paub. Tiam sis lub sij hawm tus txiv tsev tau nkag mus tsev hooj maum tag thaum tav su dua xwb, coob leej ntau tus cov tib neeg ntawd mas lawv twb tuaj mus nyob tsev hooj maum cov uas yog lawv koom siab noj qhov nqaij ntawd. Ntawm tus poj niam uas nws tus poj niam nyob rau hauv tsev, lub sij hawm thaum nws noj cov nqaij ntawd thiab, yog li ntawd tus poj niam ntawd nws kuj tsis haus cov cawv mas ua rau nws kuj tsis ntsib teeb meem li cas thiab. Tiam sis ntawm cov tsiaj uas ua rau lawv sawv daws tau ntsib mob plab li no, ces lawv kuj tsis tau paub hais tias yog tus tsiaj twm los mus ua thiab noj tus tsiaj twm thiaj li mob li no. Ntawm tus poj niam xws li nws tau qhia los mus ntawm cov nqaij nws tau noj, nws nyiam tshaj plaws yog cov nqaij ntawm tus kauv vim rau qhov tias cov nqaij siv thiab nqaij qaib kawg nkaus li. Ntawm ob tug tsiaj xws li tus plis ntawd kuj muaj tsis tsis phem, xws li tus uas tsis paub npe ces lawv kuj tsis kam noj thiab. Thiab tus poj niam ntawd yeej tsis noj nyob rau ntawm cov nqaij ntawd thiab. Yog li ntawd lub sij hawm thaum uas mob li no tuaj mus, nyob rau cov txiv neej ntawd lawv kuj sawv daws puav leej tsis tau paub qhov tseeb tias vim li cas. Mus rau ntawm kws tshuaj lawv kho mob lawv kuj tau muab ib co dej dawb laum mus tso nyob rau ntawm txhais tes, tiam sis rau lub sij hawm thaum tso tas los mus ntawm tus txiv tsev ntawd kuj zoo ib yam li kws poob txog rau ntawm qhov kev tsis nco qab. cov kws tshuaj uas nyob rau hauv lub xeev ntawm no lawv mag muab txog ob txoj xov txo rau qhov ntswg thiab ua pa rau ntawm qhov chaw lawv soj nruam los mus xwb. Ntawm qhov ciaj thiab qhov tuas ces kuj zoo ib yam li sib npaug zog thaum uas muab txog rau ntawm ob lub qhov ntswg txo ob txoj xov ntawm. Ntawm cov uas lawv tau tuaj ua qab ntawd lawv kuj muab tsis tau loj, ces thaum lawv pom tau li no ces lawv hnov txog cov xov hais tias tus txiv tsiaj ntiav tau tsaug mag li no lawm no ces lawv sawv daws kuj ntshai kawg nkaus thiab, vim rau qhov tias sawv daws tau noj nqaij cawv ntau tib yam nkaus thiab lom zem tib yam nkaus li. Ntawm qhov teeb meem xov xwm ntawm no cov nom tswv lawv kuj tseem nrhiav tsis tau qhov tseeb txog rau ntawm cov tsiaj uas yog tus txiv tsiaj ntawd tau noj thiab, tiam sis raws li tus poj niam tau qhia los mus ces lawv kuj tsuas yog paub tseeb li no xwb. Ces xov xwm hnub no kuv muab tham los xaus li no rau peb sawv daws tau paub thiab tau mloog ua ke xwb. Ces ua tsaug rau sawv daws lub sij hawm kuv muab los koom mloog zaj xov xwm hnub no. Peb li mam sib ntsib rau nyob rau lwm zaj xov xwm mus ntxiv rau yav tom ntej ntawm no.